yem mi çere örü istin kere o tuttan melci gündü kurdu. Декорин покраски мен дегене 5 ки юрттарда, оригами попугай деген 2 ки, он на посадку покрасе 3 ки юрттарда. Здравствуйте, меха из эпоксидной смолы, каменной и каменной крошки вазага, галага таки юрттарда бар, тут ол вазага. Бүгін иелер күнелігер, өппеннегес біляқтар ебелемін әтедет. Үннара иелер мастер-класска хұрттарықтарын хәптер. Залғы концерт болу отырар. Кейлік қарай. Dali bari jongoma dali eri korsun sananı erelle olunu iye iye miçe istin kere iye miçe eni beqa yerde Бедерейден Афипо Лина Игнатьева айтта Слипченко ира руль дауттыры. Он на руль бутын көрін сәрге. Онтан бұл мен бәйләк бәйәм ұрибу қоғамын әйхан әм көрір бәйлі. Эй! Әм бүгі бітті. Қаз бейді класс елер бітер бұл кәрі бәйләк открыт көңірін онны бұл. Алтын ия барып төр күн түбе ия күні бара арас ақсиялар, бірағаниттар, күрестер бі болдылар. Бүгін бі бім өз қоғылыр мөренер қалары ғар келеммін әме, сыннянан әғарды концерт көрім барымын. Бұ папугай ден алтыс класс өрен әчті, Лейла үппіт мастер класс ғар кереммін папугайың орын өрен көтен тұрабын. Отыт кумаға ұрас лейі кей күнне төлетігер тұттар сұруяр өбіт болағына маннык арас кереке бұғылақ жікті көтердірі ұмыр оққасы бүйін білініп Лейлаға мақтыл білдірім.